Oke, selamat siang. Selamat siang dari Kampung Keren. Karre Penanian, Toraja Utara. Kita posisi saat ini di Tongkonan To Kaluku, di rumahnya Bapak Lembang. Karre Penanian, guys. Masih dalam rangkaian kegiatan pranikah atau persiapan pernikahan Rien dan Gebi yang akan dilaksanakan di Mangkutana pada tanggal 6 Juni 2026. Dan hari ini pihak laki-laki atau Rien sedang melaksanakan kegiatan pranikah. Dan dalam rangkaian acara pranikah, kita sudah memasuki rangkaian kegiatan ma'lalan ada', yaitu pemotongan beberapa ekor babi yang akan dibagi-bagikan ke keluarga di Karre. Seperti itu. Oke, baik. Kita lanjut. Perlandakan ini sudah sementara berlangsung. Malandak, guys. Ini sudah tahap ma'lalan ada'. Suasana saat ini di Tongkonan Karre, To Kaluku, Karre Penanian, Toraja Utara. Dan seperti yang kita lihat, keluarga kita masih kegiatan pranikah, tapi sudah seperti acara resepsi ini, Pak Adi. Iya, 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 iya. Luar biasa. Ini baru acara persiapan pernikahan, tapi sudah lebih dari acara resepsi kita lihat ini. Banyak sekali babi dipotong dan keluarga juga padat hadir menyaksikan rangkaian kegiatan pranikah atau persiapan pernikahan. Seperti itu. Maaf ya, Om. Minara la dikonten? Oh, kamu la ma'konten. Oke, Om. Sudah sementara jalan. Yang dipertanyakan kita. Matumbai. Itu topinya dipertanyakan. Rambut itu apa? Oh. Topi? Itu topi. Ini topi saja, bukan rambut. Iya. Iya, betul. On, guys. Ya, te rambutku tu napertanyakan pemirsa. Iyo. Nakua asli atau palsu? Iya. Nakua asli atau palsu, ternyata palsu. Betul. Ya te, guys, tu nasanga pemirsa, asli atau palsu. Oke. Minum-minum ballo. Ya. Persaudaraan, apalagi to ma'agama, semua saudara dalam Woi, Bro. Siap berpisah itu. Bena, Bos. Bena. to. Ah, malapu' itu. Suara siapa? Ya, mati na ko nang lihat. Karena ya to, case utama. Ya, baik, izin kami isi beberapa buah lagu. Bentar, kami naik-naik dulu, Teo. Lagu rohani dulu untuk Bapak dan Ibu semua. Ya, perkenalkan, nama saya Nixie Marten. Terima kasih untuk Kakak Riet dan keluarga tentunya untuk menghadirkan kami semua di tempat ini. Semoga acara dan kegiatannya berjalan lancar sampai hari H dan sampai selesai. Oke, saya buka dengan satu lagu rohani untuk kita semua. Siap. duka anta sikambela, o kaboro'ku, apa penawa tontong la sikamali'. Selamat siang. Selamat siang, Om. Tabar kami mendaftar la menyanyi dolo te, Om. Saya sebenarnya bisa menyanyi, tapi lagi-lagi suara ini. Oh, begitu. Iya. Lagi kurang-kurang sembuh suara. Masalahnya ibu tidak ada yang ngurus. Oh, begitu. Aduh, aduh, aduh. Iya. Kecuali ada ini boleh. Iya, iya. Ya, ada ibu barunya. Begitu. Siapa banyak urusan? Iya. Banyak urusan. Ah, urusan tondok. Iya. Urusan tondok. Mantap. Jadi tuan rumah te jadi sibuk-sibuk. Iya, pusing kepala. Masih muda tapi ambe'. Oke. Tua. Nanti malam lah, kalau ada waktu. Oke, baik. Nanti malam boleh. Iya, hari ini sibuk. Oke, terima kasih. Terima kasih, thank you. Oke, kita selingi sedikit lagu yang agak rame dikit ya, boleh ya, di sini ya. Oke. Kita usahakan. Oke, check it out. Apa sih? Yang mau joget boleh. Iya, apa itu? Bagi-bagi satu bisa. Oh, aku rindu. Weh, ayo kita bilang. Halo, halo. Siapa lu kita? Ya, baik, kami kembali dari Deru Indonesia mengucapkan selamat sore kita semuanya. Di sela-sela kegiatan kita, kami akan senantiasa menghibur kita. Leka. Ada ayam tapi 300. Dua plastik. Ah, sini, Mas. Iya. Dari Pamale, Markelante? Oh. Bai malanga bang tu Pong Jaya do alang. Ya, kenapa, Bosku? Bapak Pian. Nakua Bapak Pian, bai malanga bang tu Pong Jaya. Yo. Apa lekuanni? Ya. Apa lekuanni rengnge? Pong Jaya semakin hari semakin ganteng. Iya, iya. Tapi janda juga belum ketemu. Oh, begitu kah? Wah, wah, wah. Om Jaya lagi mencari. Ya. Iya. Janda sang setia. Sementara mencari. Adakah janda? Janda mencari? Ya, janda. Oh, janda. Yang penting dia setia. Oh, begitu. Ini sudah mendapat nanti. Oh. Janda masak-masak. Iya, iya, iya. Sudah. Ada juga cewek ya, boleh lah. Oke, baik. Birangi mereka nereng ngeo. Hai. Laminani to dadako, Om Jaya. Dopi bongi. Ya, kirim sawer. Bo, jo, dopi bongi tapi ton tiroi. Oh, iya, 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 iya. Ila mapa male kande ada mo kante nerengnge. Pesaringi bang tawami do. Yo. Mangerusia pate mai anak to makaka sia to mangura. La patengke te mai kabiasanta lan te tondok. Yo. Jadi denpa te la diparampo lan te kita da'dua tondok ba'tu da'dua lembang. Kumua, iate lalanta jomai, pamula to tampak aspal jomai sae to Katin, mamasa to ma'parenta na patamai anggaran taun iate, sehingga pemikiran kita kumua ianna jamai to unjamai, tantu masussaki tu kita masyarakat to, terutama lalu lintas kendaraan. Iamoto napalarruki berpikir sola nasang kumua palarru te jalan alternatif jong to Kalosi sae langngan Doto Uru. Sehingga iate lalan iate dikua melo na kadake. Butuhpa penanganan khusus, na mane bisa di olai sola nasang. Saba' ianna dijama te paling kurang 6 bulanna namane bisa diolai. Jadi perlu kita berpikir, kumua ko den tu alternatif la tapemeloi sola nasang, la umpalarrui tantu seng. Kita mintu' toko lan te da'dua lembang, la torrona lan te tondok la malena, ke ma'jorengki' sola nasang, palarroki' la partisipasi penuh, denna upa' ianna pole upo'na mangka marappa' te lalanta sola nasangki'. Lako tondokna tau, la kulupoki' sia ma'sodaya ian rabat betul lalanna. Iate kita la disertu-sertui bang ri tama te. Bai pessaratu rek tama te, susi duka mo aspal diola. Jadi, lako kamu sola nasang kita, dipoindo'na, dipoambe'na lan te tondok, den te lelang te pa dikua, la ipaken daga'i, la ipakenan sirtui te lalang tama. Oh. Daona iate duku' mitiro. Nilainna tu la tatiro sola nasang kumua, umba tongan takua, pamisa' pa'inanna melo sia mate sidi' dao, nadangki' ta mentombang sola nasang. Sidi' mora te lalanta dao. Pissan mora na mangka. Yo, jadi iate. Oh. Den duka tu kulanta bang mo dako ke kappai batu barako ko sabara' ko sola nasang. Oh, iamo patunta ambe' to sia indo' lan te tondok da'dua. Yo. Ne' Mantan misa' juta. Pentallun. Ale baca Ne' Mantan. Oh, sudah tama te, kopi na ditollo-tollo. Bu Dewan. 1 juta, sudah dolo. Dia kata sudah yo. Tabe' loeng. Ne' Mantan misa' juta. Ibu Dewan misa' juta. Apa moret sokka? Enda pa? Enda. 500 rian. Bita ada pamamana tollo ijo padu bang mangkutana, palambang mi tole. Ne' Pani de misa' juta de bang. Surai. Apo karya 500. Pala kuala to, oh. Tollo-tollo aku den mamana. Oke, baik. Oh. Koda ko opa, kilo topa. Minda pa. Pandita Papa Noen 500. Yo. Papa Doni 500. Ala kuben Papa Noen te saba' mambela na Papa Sawanu. Sakopong. Den duka mamana jo. Yo, itu. Omku Ne' Sandi jo mai Papa Tian jo mai Palu 200. Yo. Abis duka dibembe'ku to saba' manina bangsa. Apa itu tembe? Oh, itu le, bo, yo. Minda pa? Siambe'ku jo mai Palu Papa Baby 500. Lebih barang ambe. Oh, pende. Daku ko beni sene ku sau. Yo. Ya buka. Sene Lembang jo mai Limbong, Kare Limbong, misa' juta. Lebih barang ka siambe. Oh, palambang amike. Ponje, pira Ponje? 500. Bapakna Depon, Depon 500. Oh. Inda pa. Aku satu beri ini na. Ta'na ko dipatutun. 200. Papa Jaya. 200. 200. Yo, la mubarak te, kakak. Oh, pasudah bang minta ma, yo. Makasang, oh, bai de kote. Kuna buat aku manglelang. Ya, minda pa. Papa'na Vincent lo' mai Rantepao 500. Oh, ma'din apa kan te. Adikku e. Oh, bina ko to. 500 to. Ini apa? 200. Eh? 200. Dua, dua. 200. Bapak la Titin 200. Jadi Bapak la Titin lah kota. Eh, Kepala Bamba. Eh? Lima. Eh, Kepala Bamba 500. Iyo. Inda pa. Eh, bapakna Epen 500. Eh, beti bapakna Epen tana awai. Bapakna Epen 500. Eh, la tapomelo sola nasang te, da buat la mengkondong. Oh, apa ya, bapakna Pinjen jo. Eh, aku lagi tak apa pikir kumane deh. Eh, bapakna Mentari. Eh, 500. Yo. Eh, deh. Oh, pura tabenni mama'na Mentari na nasu-nasu te. Apa? To si malumpu tu. To manasuki. Eh, dapa. Oh, ada kai bapakna Doni. Eh, bapakna. Apa sana? Bapakna Eplin 200. Ale masih trading ku sama tak bukan deke solona. 200 bapakna Eplin to. Eh, polisi jo mai Oksibil. Membuni. Eh, 500. Yo. Eh, la tello, oh, ben dilengan. Ben dilengan. Oh. Polisi jo mai Oksibil. Sane, ne uban jo mai Tunde de kapala, 500. Yo. Lau barak kapala. Yo, Palambang bede. Pompalen do mai Walimbong, wa. Pira Pompalen do mai Walimbong? 500. Eh? 200, papana Palen do mai Walimbong 200. Oh, dia pato anak kureku aku kini titi, oh. Mbak Sule barka. Agung. Sule mole. Oh, sosok itu kayak Sule betul lah. Eh? Eh, papana kata jong mitandung 500. Oh, ben itu namai, makin lo dikasih to. Yo, apa yang beli dua kau pula. Sianeri, pira Sianeri? Baraka apa namai buni-buni ola. 500 MBG. Oh. Tasede. Yo. Enda pa. Sene negara se kapala tukan. Baraka ina kono kappa-kappa. Aduh, ratti. Kapala tuka tender. Yo, sene negara se 200. Sene nadi pada makka baru tender pada Toraya. Pira ne Nadin? 200 sene Nadin. Oh. Minda pa? Oh, bede mai. Eh? Benni mai. Eh, kakangku jong i Boking 200. Oh, benni to lah. Oh, tangke lako Boking to, oh, kakangku. Oh, la dale pale pengare ki patoro ilan kolan na bo. Sene-sene, pira sene-sene? 200 ne Selin. Kapala karangan pira ne kapala? Eh? 200 kapala karangan. Kapala Paboyan. 200. Kapala karangan 200, kapala Paboyan 200. Kapala Pangala, kapala Pangala nanti tio. Pira kapala? 200 kapala Pangala. Kapala Sepon. Kapala Sepon. 200 Kapala Sepon. Sia Dedi 100. Yo, sampe ku Dedi 100. Papana Roki 200. Enda pa? Ede dosen ini. Ede dosen ini 500. Den to to jadi lali dulu itu 500. Ya. Chandra 500. Andre 500. Oh. Chandra 500, Andre 500. Oh, banni sadua dua sadua lagi mantanna, banni manintunna. Oh. Ne Silpi 200. Eh? Wah, Tembagapura penjadi bumi, eh. Pira Tembagapura? 500 Tembagapura. Apa nagapi? Pe sampeku pendeta GBI Jomi Limbong 200. Oh. Nda pa? Eh? Woi. Ah, susi na ikut motor. Woi. Iyo, 50 papa dan noana. Susi mo iya. Langki dengki langki budan langki sidina. Ne Parli sola ne Rendi. Eh? Ne Parli sola ne Rendi. Nenek Parlin. Nenek Parlin. Sola ne Rendi. Sola ne Rendi, na sipirai? Si-200 i. Na si-200 i, ne Parlin, ne Rendi, na si-200 i. Lammai tongkonan Kaparangesan sia Tantalina lammai, sia Deking, sia ne Ain, nenekku, sandokku, ne Ayu, isolamentu anak kampona 1,5. 1,5. Sia ne Teo do, pada kose ne Teo. 200. 200 ne Kepsek. Eh? Bapak Ledi. Bapak Ledi pira? 200. 200. Bapak Ledi 200. Inda pa? Bapak Naura. Buyangan siapa di kupira? Eh? 200. Setengah lah, belum itu sama Buyangan, Pak. Yul. Yul. Yul pira? 200. Bapakna Arrang Romi Pangala 200. Ne Seti 200. Masero siara kata masura. Yo. Bapakna Arrang 200, ne Seti 200. Enda pa? Renu, bangun ena. Ena, bangun ai. Bangun ai, Renu. Pira na? 500. Lah, muni-muni ya, apa? Iyo. Tadi potanda-tanda tena. Eh? Yo. Oh, agi mo to. Pira-pira mo komi sola nasang tu partisipasi penuh, dikua kurre sumanga', tae' na menutup kumua mangka mo te, nenne' bangki sola nasang ke dikarangmi lako ke disiapi mali'ta, tasorongi 100 raka, 200 raka, abu bango di pemedolang te taolai. Na ianna iato ujung doke anu la dijama dua jalur to. La di dua jalur lako to la jolo sappia ke dijamami. Ke napoeloi Puang. Jadi kusamba iamo to sola nasang komi, kurre sumanga' na Puang passakkeki sola nasang te mentu pa'inaan kalua'ta massola nasang. Kurre sumanga'. Era kualam te pangalelangku jonge. Den pasidi nakuranganni, belanna iato la disuka te lalan ma'jorenna sola pira-pira da'dua kapala. Jadi iato informasi la susi te, saba' mangkai mani lako ditingaya te attu na balenna kuani koi to kamate. Iate mai apa tetap ki itu berjuang, ya, terutama Bapak Naita. Sangat berkeinginan dan Itu sudah menjadi sebuah pekerjaan rumah te keluargata Papa Ita, kumua ke napoelo' Puang ianna bisa-bisa sia sipa'kada te mai to manarang ba'tu to ma'parenta, napayakan te lalan, na inde te tondokta karre na limbong, na senga'-senga'na palako te sangpitung penanian, ba'tu nalili' dapilna te adingku sebagai DPR, dia terpilih di dapil 3, ianna poelo' Puang tetap berusaha ke bisa sia. Nah, sitarru'na to, den tu kutiro-tiro te. Iatu umperasai lalan ke meloi, naperasai to ma'oto. Tapi iatu paling utama umperasai, to nampui oto. Ke pemikiranku, kutiro tu partisipasi atau dukungan, ora sikapammang. Aku kua, nakua siambe'ku Arya, karena ta' siapa na dipogau' te, palallanni penaammi sola nasang to tu nampui oto. Susi aku te den te bessingku. Pala kukompo kadai, denmo to na ta' aku tandai ko na minda soi na mbe'ku ni Ari na napokodai misa' juta, kupala, yo, ianna den sia silolongan na kubantu to. Pa ianna den sia pampajalani to te bessingku da'dua, samangkanna to lalan te tama te program di Nginda Ka'dana, te allo totemo. Ia kumua la sitarru'na susi te. Tae' na la allo mai ia manna te, denni mani masiang no bongi na memungkinkan sangira, ba'tu dongira te ira'na duku', la tontong tapogau'. Biasa kupokada kukua, takua to bosangki' biasa mpogau'i tu la melona. Iatu la melona, iapi la melo, melo maliu ke tae' upu'na kameloan. Saba' ianna dianggai tu kameloan, ta'mo ditandai tu katuoanta sola nasangki'. Tapi na tae' anggaina kameloan, mana-mana ditandai. Sia masannang manna. Jadi tabe' lako kamu sola nasangkomi, khususnya bati'ku ba'tu keluargaku di Tondok Karre, danggi' inna den bosan tu umpogau' tu kameloan. Iatu la bosangki' sitonganna kadakena. Ia pia tabosan umpogau'i to namane tapomupai sola nasang kami. Jadi, tabe' mati' ta' naku te ma'pepelelang pa, iate inisiatif iate ta' rakun nakui kaleku jio kamu sola nasang, khususnya tondok Karre na Limbong, pa'tangngarangku, salah satu pa'tangngarangku to kukua, ianna ale penaammi sola nasang na dipau lako te pemeloi lalan, tantu masannangki'. Ya, jadi, na kukua lako kamu sola nasang, ianna napomelona te tondokta, tatangngarari sola nasang kon. Susi ianna den masirampu-rampu tang ma'doming ri. Apa la dadi ke doming manna, ia manna ditandai jong kumua. Na ta'de jo te. Ba'tu naku patalo. Iamo to kugagai ki ma'doming sola nasang. Ke den kaserampunan. Na ianna jio banuanta ta, tala male lako sipalelean, paling do anakta di sipalelean ba'tu anakta. Na iari ke den kasitammuanna dipasitolongan tu painan. Ba'tu la melona tu la topogau'. Sala susi rito. Yo, jadi denni mai lammanna te ledangku, baru jong mai penaangku sola, tanang penaangku sola nasang kukua, mamali' tu penaangku la tiaru te tondokta, kamu bati'ku inde Karre sola Limbong, belanna allo bonginta inde kita mai sola nasang, melo kadakena, ianna melo kita la pomeloi, kadake to kita la kadake. Tapi tae' kita toro-toroino la kamurai tu kadakean. Kamelo manna ia. Iamo to tapainai sola nasang to. Nangki na matumba-tumba maring tu di tangngaran. Yo, ya tabe'. Inde mokomi tu anna nenne' masolo te allo. Nambai inde mokomi te bati'ku, keluargaku tu basulumu. Apa ko kua? Anggalan lambi'na te ma'lalan ada'na nante sara' kaparannuan. Upami ko ina lambi' siakami karre sumanga'. Ya pada ketai, tala kitungkanan sia la takiangka'i, manabu araka ke ia mipalambi'ki, tatarimai, dao na ditarima manu inawa sangadinna la mitarima sapara belanna susi mato tu angga palambi'ki. Ya, indemo komi tu kamu siulu'ku ba'tu tomatuangku tu la patu'tuni te malalan ana jona te tawang kande. Iate kamu keluargaku jomai Limbong, belanna mangka siamo ditunui. Mangkamo kuparampo lako pira-pira te tomatuangku, kukua, tae' kula sa'bu lenni lako pira-pira tau la kukua misikambang, apa ko tappa tamarempa-rempa komi, ala misara te, na mangka siamo ditunui, mipopa'mese te to mati. Kamu tomatuangku ba'tu dipombe'na, mipatudu lalan te mai anakmi ba'tu siulu'mi, na mitawa sisangira lako kamu keluarga jomai Limbong. Yo, sekali lagi mamali'na anakmi Rien tete bu, naurungi den napatu lako kamu sola nasang. Kutolepa kukua mamali'na anakmi Rien. Na den tu napapatu lako kamu keluarga jomai Limbong. Yo, iamo tu parampo, semangat.